Saluton al ĉiuj, jen ni vudir vi, dio, kaj hodiaŭ estas Zamenhofa Tago. Nu fakte ĝi ne vere estas Zamenhofa Tago, sed hodiaŭ ni festas, ĉar estas la semajnfino antaŭ Zamenhofa Tago. Kaj ankaŭ mia edzino venas. Ne, ŝi ne vere venas. Ŝi fakte simple kaptos la saman trajnon, sed ŝi iros al la kosmetikaj butikoj. Do hodiaŭ mi prezentos mian YouTube kanalon al la loka klubo por Zamenhofa Tago, ĉar fakte hodiaŭ multe pli da homoj venis, do espereble kelkaj el ili fariĝos spektantoj. Monda iras vaka, miloj de facila vento, nun de loko flugu ĝi al loko. Kiel vi verŝajne jam scias, mi diris antaŭe ke mia kaŝnomo Jonny kiel vi tio jes silentiĝu. Mi diris antaŭe ke mia kaŝnomo estas Evil Deer, ĉar fakte en Esperantujo la plejparto de homoj konas min tiel, ĉar mi faras ĉiutage novajn esperantajn filmojn ĉe YouTubo, kaj mi faris tion dum preskaŭ jaro, kaj fakte ĝi estas part-tempe mia laboro, ĉar mi enspezas monon per ĝi. Kaj nun hodiaŭ mi volas paroli iomete pri ĝi kaj kion ĝi signifas por mi, por la komunumo, kaj prezenti al vi unu el la filmetoj. Ĉu tio plaĉas al vi? Jes? Bone, bone. Do, la ideo de ĉi tio venis al Esperanto-televido, ĉar kiam mi prilaboris Esperanto-televidon, kompreneble mi volas instigi homojn krei filmojn en Esperanto, sed estis problemo. Mi prilaboris ĝin dum jaro, sed ne tiom multe da homoj scias kiel fari filmojn. Do mi decidis pro tio, ke mi estas filmisto, aktoro, kaj tio plu, ke mi farus miajn proprajn filmojn. Kaj mi komencis iom ĉirkaŭ aprilo, je la komenco de aprilo, kaj nun mi havas pli ol 1700 abonantojn de ĉirkaŭ la mondo. La plejparto fakte pli ol 500 venas el Usono, kio estas iom interesa, ĉar Usono estas anglalando. Kaj mi pensas, ke tio precipe okazas, ĉar mi ankoraŭ ne infektis Eŭropon. Kaj la ideo de la kanalo simple estas por prezenti Esperanton kiel modernan lingvon al junuloj, ĉar kiam mi parolas kun aliaj junuloj, ili ofte diris al mi, ke Esperanto ŝajnas kiel mortinta lingvo, ne estas novaj aferoj, ne estas novaj filmoj, muziko kaj tio plu. Ili ja ekzistas, sed ili estas malfacilaj por trovi. Do mi kreis ĉi tiun kanalon, kaj la ideo simple estas por esti stulta, amuza, eduka kaj tiel plu, kaj krei komunumon. Mia nomo estas Volo. Bone, kaj kiam vi esperantistiĝis? En 1945. Kaj kiel? Mi havis tempon, mi estis militkaptito. Do, dum la milito, ĉu ne? Yes. Oni kaptis min dum la milito, sed la milito baldaŭ finis. Mia nomo estas Daniel Kane kaj nun mi emeritiĝis kaj mi havas iom da tempo por partopreni Esperantajn aferojn, inkluze hodiaŭ Zamenhofa feston en sidejo. Bone, kaj kiam vi esperantistiĝis? La jaro mi kredas estis 62. Ove. 62, ĉar mi memoras ke mi ankoraŭ havas ĉe hejme libron,
pri Esperanta literaturo, mi ne memoras la nomon, sed mi skribis aĉetita en decembro 1962. Do de tiu tempo almene mi povis skribi ion en Esperanto. Do mi kaj Richard nun estas ĉe Zamenhof Tago, kiu kompreneble estas la plej ekscita, fervora, mojosa kunveno aranĝo en la tuto de kaj la mondo kaj la sunsistemo kaj la galaksio kaj la universo. Kai dum ni aŭskultis bonegan muzikon. Parolu pli laŭte. Dum ni aŭskultis bonegan muzikon, mi sendis mesaĝon al Richard pri fekantaj kat-citoj. Kiu fakte ja ekzistas en la literaturo. Vi povas googli tion. Fekantaj kat-citoj. Kaj vi certe trovos paĝon pri tiu temo, ne de mi. Ne de mi. Ne, mi ne faris pardon. Kaj kompreneble temas pri ĉu vi povus imagi kvazaŭ virino havus mamojn, normalajn mamojn, sed anstataŭ cicoj oni havas kacojn, durajn sur la mamoj kaj anstataŭ ĉuri la normalan fiŝsaŭcon li fakte produktas spemaro tiorietan Bekon. Kaj vi povas imagi situi mamojn kun situi kaj... Kaj mi estas ĉi tie kaj mi aŭskultas koncerton kaj tiam mi aŭdis mian poŝtelefonon ting kaj mi rigardis ĝin kaj Kaja rigardis min kun tre seriozaj okuloj kaj mi legis mesaĝon kaj li diris fekantaj kat situi vi ŝatas kompreneble mi ŝatas imagu havas katon situin kaj sur mamojn ĉio en unu loko ĝi simple faciligas la aferon por vi. Vi ja pli facilas feki, ĉar vi povus ekzemple vi povus feki ĉe la pismuro pismando. Mi ĵus imagis ke vi kuŝus sur la necesejo bruste al la necesujo kaj fekas. Imagu se vi estus en la necesejo kaj vi staras tie kaj la homo iu hazardulo simple staras apud vi kaj tiam vi malzipas vian t-ĉemizon kaj elprenas tiam feko simple ĵetiĝas el via brusto. Ignoru tion. Vi povas manĝi kaj babili kun unu kun alie. Kiel ĉiam se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi manĝos de via Fridujo.